Aduh, mak, oh. Aduh, mak, aku, mak, oh. Aduh. Ha, sakét that aku. Ha, itanyong mo. Oh, teukeudi na mak tuan di sampéng. Salah-salah mak tuan kamoe. Di mak tuan, aneuk tuan bèk kamoe lé, aneuk, kamoe ratéb, aneuk, ka keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, di mangga peugah malaikat wagi lansa, ka na iwoe, kalau ka telepon. Ka geumoe mak tuan. Na mak bidan di sampéng. Di mak bidan ka geumoe jih. Bèk moe abdu, lagèe, lagèe. Lagèe ka geumoe. Hai. Neukalon binatang na beda ngon tanyoe? Leumo ngon tanyoe na beda? Meunyoe taeu rot organ tuboh saban, tanyoe na ulèe, tanyoe leumo na ulèe, na beda galak, leumo na iku, tanyoe hana iku. Ka, tapi ci neukalon geupeugah lé Allah, leumo teungku, watèe beudôh ulèe meunoe, ulèe ngon punggong santeut, kan? Santeut ulèe ngon punggong. Meunyoe meunan, keupeue geupeugah santeut lé Allah ulèe ngon punggong? Leumo nyoe hana seumiké sapeue, iseumiké ngon ulèe keu ipeuteubiet ngon punggong. Artinya seumiké sagai beuna pajoh ngon toh, nyan urusan leumo. Tanyoe geubalek lé Tuhan, geupeumanyang ulèe, geupeumiyueb punggong. Oh, lheueh tapajoh inoe tapiké ngon ulèe. Lheueh tapiké ngon ulèe tapeutreun bak dada, bak dada na até. Oh, lheueh nyan lheueh abéh taseumiké nyang hana paih barô tapeutreun u yup, ipeuteubiet lé punggong. Nyan kan. Nyang keujeuet Allah geupeugah tanyoe binatang beda, geutanyoe geupeumanyang ulèe, ulèe ngon seumiké. Nyan di leumo binatang laén, ulèe ngon punggong santeut, karena iseumiké lé ulèe, asai jeuet itoh kabeh urusan. Ka? Ka saboh. Meunyoe meunan tapeuingat ureueng nyang ka meuiman, ka? Tanda-tanda ureueng meuiman geupeugah lé Nabi. Ureueng meuiman saban lagèe eungkôt tacok lam ie. Tacok eungkôt lam ie tapeuteungoh u darat. Watèe trok u darat, imeulawan-lawan eungkôt nyan. Watèe lheueh imeulawan-lawan eungkôt nyan, tacok lom eungkôt nyan, tatiek lom lam ie. Watèe trok lam ie susah peue seunang? Ha? Seunang. Pakon seunang? Karena ie nyan teumpat eungkôt. Maka neu tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Di eungkôt teumpat lam ie nyan. Watèe trok lam ie seunang, sabab nyan teumpat. Tacok keubeue saboh di karieng taba bak binéh kubang. Watèe trok bak binéh kubang, na payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang? Hana. Pakon? Karena kubang nyan cit teumpat keubeue. Lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Apa? Ha? Entah bagi hek bacut. Ka. Ha, hormati dah. Ha. Bui pat teumpat? Teumpat bui lam uteuen, Bu. Ya kan? Teumpat bui lam uteuen. Aci tamupakat sigoe di karieng lakèe meu'ah, Bu, tamupakat di karieng tagunci pintoe pageue mandum. Nyang hana pageue tagunci pintoe rumoh. Tapakat ramé-ramé ureueng karieng talét bui. Tabuka meuseujid. Tapeulét bui, bui lôb lam meuseujid. Ék ilôb? Pakon? Karena meuseujid kon teumpat jih, kon teumpat bui. Bui teumpat droe lam, maka bui watèe talét han lôb lam meuseujid, teutap mita uteuen. Meunyoe meunan teungku, ureueng nyang han tem ibadat, hana peue tapakat meuseujid, kon teumpat geuh nyan lam uteuen meusapat ngon bui. Ya kan? Hana susah. Nyang awak meu-MC, awak meu-MC lewat nyoe, nyang tahu dah awak nyang meuseujid, teungku tacok, taikat jaroe, taikat aki, taték lam meuseujid, teutrok. Kon teumpat droe jih bui leubeh lam uteuen, jih teumpat ngawang peuet boh aki. Meunyoe meunan tanyoe na teumpat droe maséng-maséng, tapakat ureueng ibadat bak ibadat, beu tacéh. Buya hai tajak majlis taklim, ada nyang sabru peunoh meuseujid. Buya hai tajak u dayah, nyu geude u dayah. Buya hai tajak bak dakwah, cit ka teumpat droe tu. Hana susah. Nyan, meunyoe meunan itu tanda-tanda ureueng beriman. Ka, meunyoe meunan cerita keu mulod, mana nyang ci deungoe, peugah keu mulod, peugah lé ulôn. Nyak meutamah iman, kadang na aneuk miet baru-baru nyang gadôh deungoe. Tanyoe ka lheueh tadeungoe, ka keuh taduek that cit. Nyak meupakat ngon awaknyan. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe, kadang ka sering neudeungoe deungon saboh nyan ureueng peugah-peugah kan, tapi lôn peugah ilôn lom. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ci neudeungoe uroe-uroe nyang paleng rayeuk lam donya nyoe, nyang mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama uroe lahé Nabi. Keu soe mulia nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad kon nyan uroe nyang paleng mulia. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng mulia adalah Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra Mi'raj? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka nyan khusus keu Nabi uroe nyang paleng gèt Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku? Göt lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Ya, ni kan. Itanyong lé ureuëng Lailatul Qadar, Teungku, treun malaikat, lahé Nabi, pi soh langét treun malaikat. Malam lahé Nabi, ci deungoe lôn peugah beuôt ceurita lahé Nabi. Watée lahé Nabi, Teungku, malam lahé Nabi nyan teunang, seungab, seungu, binatang meusaboh hana meusu. Meudédé khueng hana meusu watée lahé Nabi, teunang that. Beda that ngon lahé tanyoe. Watée lahé tanyoe, Teungku, asèe nyang paké yub moh. Ibeudôh ka tiyueb asèe nyan, plueng keudeh, pakai asèe laén, di dalam keunoe. Watée lahé Nabi hana su binatang, seungab, teunang, watée lahé Nabi. Malam nyan angén hana leupie that. Su'um pih hana su'um that lagée malam nyoe. Teunang lahé Nabi, ubé na malaikat, "Tanazzalul malaikatu warruh." Malaikat geutreun mandum, budiadari treun mandum. Watée lahé Nabi, Teungku, iblih-iblih meusaboh hana trok, jén-jén hana trok. Nyang keujeuet watée lahé ubé na Nabi, watée lahé hana geumoe. Itanyoe mandum watée lahé tamoe. Pakon tamoe, Teungku? Kareuna trok iblih. Watée trok iblih, ijak iblih iteugon bak pusat, iputa bak pusat. Nyang keujeuet watée lahé tanyoe meunan lahé iteugom laju lé bidan, Teungku, ikoh taloe pusat ilée. Koh taloe pusat. Taloe pusat jeuet takoh, nyang bék takoh taloe silaturahmi. Maka tanyoe iputa bak pusat, Teungku, nyang keujeuet tanyoe moe mandum. Itanyoe watée lahé kon aneuk ilée moe, awai ma moe. Di ma pih simalam beungoh, nyoe hana lahé-lahé, Teungku, dua malam, dua malam geumoe. Aduh, aduh, sakét that. Aduh, sakét, brat sakét. Sakét that, pakon sakét that? Ha, aci tapeugah studi banding. Itanyoe lahé aneuk miet na nyang 3 kilo, na nyang 4 kilo, na nyang modal sehat 5 kilo. Na mi aneuk miet 5 kilo lahé? Na, 5 kilo lahé. Itanyoe agam, aci tatéh sigoe-goe, Teungku. Lakée meu'ah contoh. Nyoe kaca aqua, Teungku. Nyoe na ie dalam. Meusti tatimang nyoe na sikilo binoe? Na? Hana kan? Siteungoh kilo na? Hana, ulôn dua rasa nyoe dak kureueng-kureueng lé 3 on bacut meunan lah. Ubé noe raya. 3 on ubé noe raya, Teungku. Ubé noe. Ima geutanyoe, peurumoh geutanyoe, peulahé aneuk tanyoe. Mak geutanyoe, geupeulahé tanyoe 5 kilo. Itanyoe agam, ci tatoh ék ubé noe raya. Ék 2 kilo, wah, ubé noe dah. Nyoe ubé noe teubiet ék, ha, si tatoh karieng, Bu. Malaysia beh jak. Mi karieng nyoe, lhèe tiga minggu hana teubiet. Na peue tatan ku bak jeula beh meugandueng. Ék, kalau teubiet mata kafe. Nyoe ubé noe teubiet ék, Teungku, nyoe ubé noe teubiet ék. Nyoe tatoh bak lueng bak irigasi, terot ie, terot ék lagi, blum, jibeudôh ie, Teungku, jeuet arah muka. Nyang habéh sakét, nyang habéh sakét lam Teungku, lheueh tatoh iteubiet nyang meusikhat. Alèh nyan, iteubiet halé, tamong halé, ya, peue sakét tu. Nyang jeuet ka-eu miyueb rot tanyong, nyang jeulaih awak keuneuk jak. Ya kan? Nyang ci deungoe lôn peugah nyoe studi banding, bèk enteuk na bahasa meunoe, meunoe peugah bahasa, Teungku hék dua buah lucu. Kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Peugah bak jih pitan jih. Ipeugah na nyang lôn kalon bak dakwah lôn, ikomen meunoe. Teungku gadoh peugah-peugah lawak hana manfaat. Peugah lawak bak dakwah hana manfaat. Nyang inonton dakwah jih na manfaat ma tu. Roh bangai awak deungoe. Ci deungoe lé. Tanyoe neukalon. Aneuk geutanyoe, Teungku, tanyoe geupeulahé lé ma tanyoe 5 kilo. Ci neubayang teuk 5 kilo, Teungku. Masya Allah. Tanyoe nyoe teubiet ék binoe, Teungku, payah jak Malaysia. Trok Malaysia itimbak ngon laser, ipeuancô, Teungku, ban bru, iteubiet ék nyang baru tageusok pruet. Katanya bak dokto Malaysia, padum bak nyang usah nyoe berapa dokto? Iya, weh dokto 15 juta, 15 juta ipeugah. Rot taseubut la ilaha illallah. Kupajoh bu, kupajoh bu kari 15 ribèe, pajoh ék 15 juta. Maha yum ék ngon yum bu ko. Doi dokto Belanda kali ukeue woe keunoe pajoh ék mantong ngat murah, ngat murah, jibiet ngat murah. Nah, kalau ureueng inong geumeulahirkan sakét that, sakét that. Maka ilôn trok bak keunan teuingat lôn, ya Allah, sakét that mak nyoe peulahé nyoe. Watèe geupeulahé nyoe geumoe, aduh, aduh. Iteubiet su geugadang, "Mak oh, mak oh." Nyan, sakét that, watèe sakét teuingat keu mak, "Mak oh." Padahai lakoe sampai. Cukai lakoe lôn ka hôi. "Mak oh." Padahai cit uap lakoe sakét. Cit nyang hana geuh beuna sakét. Kan Malaysia bak rumah sakit bersalin ditulis Malaysia, rumah sakit ulah lelaki. Di Malaysia, kau cit nyang awak jak Malaysia nyoe. Ya, sakét ha. Man, meunyoe tanyoe na agama bacut, bak sakét nyan rot takheun, "Allah, Allah." Nyan teungoh sakét nyan, meunyoe na ureueng tanyong, geujak dia, ngeungoh lom. Buta ka tu. Han lé, han lé, han lé, hai kulé sakét that. Nyan teungoh sakét. Han lé, watèe liôh nyan, tanyong, lom, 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 lom. Nang keutoe lé ureueng, na ureueng lom, lom, pakon tan, ikarieng na. Kadang padum boh aneuk miet, peuet teungku. Agam ban peuet teungku, hawa kuinong saboh teuk, ka hawa lom. Padum boh aneuk miet ka limong teungku, limong awaknyan teungku, inong ban limong, hawa ku agam saboh teuk, ka hawa lom. Kalau pada sakét dah. Nyang limong nyang ka lahé nyan teungku, hana teubiet bak pintoe mandum, na nyang grop bak jeundela luwa droe. Hai operasi keu jeundela teubiet. Tapi rot takheun lom, lom. Ha, ni kala. Meunyoe meunan cit meunan geupeugah Tuhan ku, teungoh sakét nyan sagai tingat deuh. Nyang takheun Allah, Allah. Nyang ka tinggai keu Allah, ma, oh, tinggai keu ma. Nyang keujeuet dia geupeugah sakét di Tuhan. Fir'aun, Fir'aun tumu jeuet di hana sakét. Nyang Fir'aun nyan ka sakét, jangankan sakét ulèe, beureuséh tau. Hantom beureuséh Fir'aun meusigoe, hantom prih, hantom beureuséh. Maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hantom sakét. Nyang keujeuet bak geutanyoe, pakon Tuhan hana geuboh sakét-sakét bak tanyoe. Meunyoe hana geuboh sakét Tuhan, tuwoe keu Tuhan. Sebab gara-gara sakét, ingat keu tu. Pakon hana geupeugah ureueng di karieng nyoe seunang mandum. Teungoh-teungoh kaya, ka itreun lé susah. Teungoh-teungoh susah, iék lé seunang. Ngat ingat keu Tuhan. Nah, nyoe kode. Hai. Aci neubeudôh neubloe moto Pajero Sport saboh. Nyang model baru lewat nyoe moto Pajero kan. Ka na droeneuh mi? Hana, neupeubloe tanoh-tanoh blang neubloe. Peubloe rumoh-rumoh neubloe. Ban tabloe moto saboh boh Pajero boh Alphard, moto mewah nyan. Ban taék u dalam sab tabuka pintoe, ipudeb AC leupie meusab-sab. Alèh nyan lam moto bèe wangi taék peunoh moto beudôh beurangkat jak u Banda Aceh ku. Ban tateubiet sab iba lé supir, ban meuteumeung jalan itam, hi jigai supir. Cu, jagat 130 iblong moto mu. Ipudeb musik di dalam. Deng, deng, deng. Nyan na ureueng meuratéb di dalam. Pat takue. Bom tabah mulai bak kaca pion, ijak ukeue supir, itulak keudeh supir. Ho, bèk keunoe iba. Ya kan? Teungoh su musik, moto mangat that, hana ureueng meuratéb. Pajan ureueng meuratéb, teuret moto lam lhok. Geureubeum meusin cop ban tabah moto, la ilaha illallah. Moto abu cik likot, bèk tajam that kaba. Nah, baru bèk tajam, bunoe 130 na belah tu. Rupanya donya meunan geupeugah Tuhan. Maka geupeugah teunang-teunang Tuhan. Neu keu Malaysia nunggu. Ubena ureueng Aceh lingkeue laôt Malaysia tajak tamita péng. Baroesa geupeugah lé Allah banjir. Peugah banjir, ié pah leungop rumoh-rumoh tu. Nyan baru teuingat keu Allah, baru meuratéb la ilaha illallah, kita tidak pandai bersyukur ini itu. Hanyot moto lagèe hanyot broh bak tanyoe ku. Nyan jih jai that-that moto, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyan kan. Bak tanyoe bilang nyan, teuka trép-trép geupeugah gempa geupeugah Tuhan. Hi, gempa. Watèe meugok-gok, ai, peugah lé, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cok di HP tuléh, gempa. Tanyoe lé ureueng pat nyan, i karieng, karieng ta, jrat manyang, jrat manyang ta, pokok jih jrat ateueh glé. Meunyoe ka gempa, mandum meuratéb. Peugah tsunami Tuhan Banda Aceh, watèe geugok-gok padum watèe, 8,7. Iyuh, bah, ureueng bak jalan rubah teungku. Nyan mandum meuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kon ureueng Islam meuratéb, Cina peunayong sirai plueng meuratéb, la ilaha illallah. Walai ma pula. Nyan kan. Rupanya meunan geupeugah Tuhan watèe ka sakét, ka teuingat keu Tuhan. Maka ureueng inong nyan geupeugah Tuhan. Allah, aduh, aduh mak, oh. Ka teuingat keu mak lom. Untung hana geukheun lé mak geuh nyan, watèe nyoe teuingat keu geuh. Teuingat apa ureueng na teuingat keu geuh lom. Lakèe mutang han kabi. Aduh mak, oh. Aduh mak, aduh mak, oh. Aduh. Ya, sakét that keuh. Ya, kita nyoe mo. Oh, teukeudi na mak tuan di sampéng, salah-salah mak tuan keuh mo. Di mak tuan, aneuk tuan bèk kamoe lé, aneuk ka meuratéb, aneuk ka keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, di mana buka malaka wa bilan sa, aneuk iwoe, lalu kalau telepon. Ka geumo mak tuan. Na mak bidan di sampéng. Di mak bidan ka geumo jih. Bèk mo mandum, lagèe, lagèe. Lihat ka geumo. Nyang habéh gula nyoe mandum mo teungku. Ijak burông ngon layang, burông-burông limong. Iburông lheueh mugreb disetel, ju ut, ut, tapon, hék malam hana ipiôh iburông nyan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Itu kalau burông nyan, "Kiban kamoe, agen chip ka lahé lom." Tapi watèe lahé Nabi hana mo, Teungku. Nabi hana geumo watèe lahé Nabi, watèe lahé Nabi teunang, seungab lahé Nabi, Teungku. Meunan lahé trok dua droe ureueng inong malam nyan. Soe trok? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Soe Asiah? Asiah nyan soe? Oh, buet peurumoh Imam Syafi'i tu. Hei, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Peurumoh Fir'aun peubuet keunan, Bu. Ah, sini deungoe lôn peugah nyoe. Asiah ngon Maryam nyoe dua droe ureueng inong nyang cukup kong iman. Siti Maryam nyoe geupeulahé aneuk, hana lakoe, diejek lé ureueng ban saboh nanggroe. Asai meurumpok ureueng iejek mandum, "Ha, ha, Maryam, ha. Taeu saleh, ha, saleh, saleh, tutôp, tutôp, jilbab, jilbab, saho hana teubiet, pian miet na aju." Lakoe geutan, nyan pat ka konek nyan. Ha, peue konek bak wifi gob? Atau bak hotspot gob? Hana aneuk miet lakoe. Siti Maryam geusaba, geukheun laju-laju lé gob. Nyan, watèe ka teungoh ikheun-kheun lé gob, ka brat ikheun-kheun, karab han ék geusaba lé nyang basa geutanyoe. Sehingga geuisyarah lé malaikat. Tanyong-tanyong lom, geuyue tunyok bak Nabi Isa, Nabi Isa ban lahé ubeuet. Itanyong Isa, itanyong lom Maryam, "Lakoe keuh ho? Pane lakoe kah beujeuet lahé aneuk miet?" Siti Maryam babah geutôb geutunyok laén. Keudeh tunyok, keudeh tunyok. Teuh lé gohlom iputa lé tunyok sabe keudeh. Soe sidroe teuk kadang yue tanyong bak aneuk miet nyan. Soe ureueng laén pun tanyong bak aneuk miet laén dang jih peugah haba hom ka trép tanyong ju keudeh sigoe. Kai tanyong teuk, "Ai, kah teuhiya?" Seuôt Nabi Isa laén, "Lôn adalah amanah Allah pulan, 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 pulan." Geupeugah haba Nabi Isa laén, baru teuhah haba gob, oh, gawat gob. Nyan neukalon Siti Maryam. Maka Siti Maryam na aneuk hana lakoe. Na aneh. Hai na aneh, na aneuk hana lakoe. Pane aneh, lam gampông nyoe na keujadian. Nyoe keunan nyang na aneuk hana lakoe. Mai teuh lakoe konek bak gob sigoe. Ya kan? Hana aneh. Ah, Nabi Muhammad na mak na ayah. Lahé na Siti Maryam, Nabi Isa, na mak hana ayah. Na manusia nyang paleng aneh geupeugah Tuhan. Soe? Nabi Adam. Nabi Adam hana mak, hana ayah tu. Lahé, ya, tu. Maka peue peugah meunan Tuhan, geuneuk peuleumah lé Allah bak geutanyoe bahwa Allah mampu dalam segala cara, cara bak geupeugét manusia. Dak meudeh nyoe ka jeuet cit peugah keu Nabi Adam Tuhan, hana payah mak, hana payah ayah. Macam tadi-tadi bak pageue prak lahé Nabi. Oh, ka lahé lom. Dan yang kedua, soe trok Asiah. Asiah nyan.